Tá fáilte romh go dtí Eaglais Choláisteach sa Nioclás, an Eaglais I Críolar na Gaillimhe. Ban tír na Katrina is anamdam agus táma in Eaglais sa Nioclás I Gaillimh inniu. Nuair a leabhar mé leis an reachtar a Linda, tar éis dem freastal mar céad lón gnó I mí fiara, agus nuair a dinis mé dí gur hastig ó Gaillimh le Gaeilge, stadas diatheangach ifigúil na carach den jartú. Tá logan nua déirte a going I Gaeilge agus Béarla, agus an fáilte arás déinte going I Gaeilge agus Béarla freisin. Tá tror garad a going das na cuairtóirí a Acadamh san Eaglais, agus gach dánog tá píosa den na servíse I Gaeilge a going. An drocúr tá an Eaglais dúnta don phobal ó bhí bhórta ach I bhí Manford a scléimar an dónach le haig servíse. Bhí oring nach mór ar cuid banála go léir don bhliain seo a chuir ar athlá.